Lah, mungkin kehadire aku loni mu tok agak dok. Apatah lagi pemergiye aku mungkin mu tok ake cari dok. Semoga bahagia. Ku menangis melepaskan pemergian dirimu. Kau tak Mano cak dio? Tinggal aku ah. Sudoh kijo lah lagu ni. Ha, sudoh kijo lah lah ni. Rona lah lah. Di sini aku masih sendiri. Boleh nok, tapi kena janji tu. Merenungi hari-hari. Jangan cure belake sayo. Bila masa saya cure nyo? Adakah saya cure ngan awak? Yalah, depe kito tok nampak ke? Masih tanpa. Mana ado gitu, janganlah buruk sangka. Saya setia ko abe sore je. Bila esok hari datang lagi, ku coba tuk hadapi semua ini meski tanpamu. Oh, oh, meski tanpamu. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Wak gapo di sini, eh? Wak gapo kok sini tengok hukum? Dok, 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 dok. Mula, mula. Dok, dok, dok. Aku semai sini nok mari royak bendo ko mu noh. Pasal Pati, nok royak bendo. Mok royak gapo gi sini? Aku dak gapo ngan Pati. Kalu mu nok mambik ah, mu balik, aku sini tengok muko mu sini. Dulu lah nyo, dulu lah nyo. Mu tu salah pehe, salah. Dulu lah nyo. Aku nok royak so lagi nyo. Mu ni bena salah pehe bena nyo, salah pehe bena nyo. Gerio wak gegek-gegek depe umoh aku ni. Anok aku nok tido leh. Oh loh, ni apo dio pulok ni dero? Dikelik duo-duo tu, kenapo nok gegek sini ah? Ore anok rama nok tido, cuti baso gak sikik. Awi, nate ni royak gapo yo lagi kat aku. Aku ngan Pati dak gapo doh. Royak gapo yo lagi? Jangan buat keling aku bengo. Aku dak gapo ngan mu. Tak ado masalah mu ngan dio. Alah, doh dengarlah dulu doh, dio nok jelah ke. Dengar gapo yo dulu, mano tahu bendo tu betul dio nok jelah tu. Di sini lah mu. Mai kito bice molek. Oh, bah. Nelek deh mari serbu rumoh ore. Mai kau ni. Oh, bereh-bereh, boleh, boleh. Sebenarnyo aku mari ni nok ko mu. Aku tak ado gapo dengan Pati tu. Pati tu sebenarnyo sepupu aku. Dengar aku nok gapo. Jelah molek doh ke tu. Ha, apo aku nok masuk, mata aku nok berok. Duk ujung. Bau basoh doh celoh bohong. Bereh, dengar dulu. Okey, jom. Ha, bereh. Dok lah ni tapi aku tengok mu dengan dio duk mace sepupu pun. Yalah kamu sepupu dengan dio. Tempat nampak suwik sangat. Cubo mu tere aku. Loh, aku ni jak kecik lagi tu kenal dio. Lepas tu, mula-mula tak ingat. Aku ni jak kecik lagi kenal dio. Tapi itulah, dio duk sebut, aku ni duk panggil namo baby tu lah, jak kecik lagi aku kenal dio. Lepas tu mu tu sebab apo nyo tak akak tepo dio elok sokmo ko mu, tepo ko mu sokmo. Lah, aku salah pehe lah ni. Hari tu maso aku jupo ngan dio, apo dio tak royak awal. Dio senyap. Tu aku pelik tu. Kalu idak, tak ake jadi gini masalah aku ni. Bui lah tuai ko dio. Aku tahu dio tu masih saye ko mu lagi nyo. Gilo pujuk dio nyo. Oh, doh tak apo gitu kak. Oh, tengok lagu mano. Tengok aku pujuk ayo. Sebab aku pun saye ke dio. Lah dale berapo bule lagi aku nok nikoh dio. Bagi-bagi. Apo aku pujuk. Bila asmaraku tiba. Gi lah jupo dio nyo. Kito tere doh ko dio. Takut lah nok jupo dio. Apo ko kalu jupo dio? Apo? Kito oyak doh lah. Semuo ni saloh pehe. Takut lah nok jupo dio. Apo? Ya. Apo lah jugo. Dapatkah ku mengatakannya perasaan yang kupunya? Awok. Awok, sayo nok oyak ni. Nok oyak gapo lagi? Sayo nok jelahke belako hok berlaku hari tu. Jelahke gapo lagi? Adolah awok tok tahu gapo. Wilah sayo jelah dulu. Tak apolah, sebab yo cerito belako doh sayo. Oh, yo cerito doh ko awok? Ha, yo gi doh, ado gi. Oh, suwik. Mu jelah tu. Kalu mu tok jelah kosek dio hari tu, moyok lah ko. Oh, yolah doh. Mujo mu mari jelah, kalu mu tok jelah hari tu. Sedih, tak ado suwik-suwik wak yo. Tak ado. Bereh doh. Bereh. Ado tino. Hei, ado doh lah ni. Ya Allah. Oh. Apo? Bereh tu. Bereh tu wak yo. Semoga kekal. Ado yo tunggu gapo lagi? Tak ado ah. Aku suwik lagi. Hei. Boleh. Hei.